YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. Саламатаб, диналъул яцал, хъизан букӀунаха. Какалги ккола, Аллагьги рехсола, гьедин гӀибадатги гьабула, гьагъаб хъизаналда, лъикӀаб иманияб хъизаналда жани гӀола яс, 17, 18 сон бараб къадаралда щола яс. Гьанчи абула лъикӀав чияс гьай ясги, мех щола гьай росасе кьезеги. ГӀажаибго, киса баккарал лъалари, бачӀуна цо батӀияб иблисалъул букӀунарищха спецназ, къокъа бачӀуна цо батӀияб гъобе. Жодоцаго гъов эменги эбелги гъоз жого гьабизе кколаро, рачӀун жодоца рекӀинаро кьунсруза цо халатал жалги. Хасал рачун рачӀуна руччаби гъол бетӀер къачӀалел жалха, цо киданиги лъабго-ункъо анкьалъ бичун бахъунаро гъолъ бухьараб бетӀерха. ГьагъадигӀан гъоз гьабула гъолъуй гъол цо прическа гъози гъоб. Гьанчи жужа хъвала гьумералда, росасда жиндирго чӀужу ятӀари лъалар хӀал букӀуна. Мун божа букӀуна гьеб жо. Гьедин букӀуна гьез гьеб жо гьабулеб. ТӀаде жоялъе, гъоб бихьинал цинги цо нилъер гӀадат лъун буха бихьиназул, цо руччабаца гьабулел, руччабазул иш добегӀанги тун цо бихьиназул гьоркьор рукӀун, безихъинечӀо гьанчи, бихьинал гъоркьлъугьине кколел руго гъоб жоялда жаниха. Гъолъул хал гьабизе кколеб буго. ХӀатта яс кьолеб мехалъ инсуца рукъалъул бетӀергьанас росуги тун цо кӀикъоялъ цо рахъалдехунцин унаан. Гьанчи араб мехалъ гъоз гьабулеб жо бихьулари? ХӀатта магӀарухъ ругел ясал, хасаб гьагъаб бетӀералъ гьагъаб гӀакъуба кьезе, гъораса рахъарал МахӀачхъалдаги рачӀун, МахӀачхъалда цоцинги чамалиго сагӀаталъ гъоб бетӀер гъозухъги кьун, гъоб бетӀералъ гъоб гӀалагъважаги гьабун, гьанчи унила гьагъа яс ячун нахъе. Гъоя росулъе, бертадеха. Нахъе къвалъ бертен бугелъул. Гьанчицинги гъоя араб махалъ, каки чурди бейрищ гъолъ, каки чурани гъол рортун речӀинеро гъо бераз тӀад хура жал. Гьанчи гъо бахара жужа хъвара жо хвеларищ? ТӀубараб суткалъ как баларил гьел руччабаца. Иманияб рокъо, иманияб рокъо гӀурал руччабаца, иманги, исламги, какги, кӀалги бугеб, гьанчи Аллагьас нигӀматлъун кьура гьагъаб къо, гьагъаб къоялъцинги кьисин кьижейила, гьале гьадин хасаб цо стойка букӀунел гъозул, гъо прическа холари къагӀидалъ столда нахъа кьижулел гьагъа руччаби. ГьечӀищ гьеб жо, диналъул яцал, нужда рагӀулари гьедина жо? Нуж кутакалда лъал нужда гьеб. Гьеле гьеб Аллагьас нигӀматлъун кьураб цӀияб гӀумру, цӀияб гӀумру байбихьулеб къо, гьагъаб къо хӀарамалсан байбихьана гьел чагӀаца. Мунагьалсан байбихьана, Аллагьасе гӀасилъиялсан байбихьана, хадуги бокьулеб буго гьагъал чагӀазе гӀумруялда баракат лъезе. Бейлищ гьедина жо? Бегьуларо, диналъул яцал, гьабуге талихӀ батаги гьеб жо. Нилъеца малъулеб жо гуро, нижеца малъуларо гьеб жо руччабазда. Лъица малъулеб, Аллагьасда лъалаха гьел чагӀи, гьагъаб къоялъ цо жундул гӀадин жун рачӀуна цо хасал руччаби гьагъаб жо билълъанхъизабизе. Диналъул яцал, Аллагьас бихьиназда гӀадин лъураб фарз буго нужеда. Нужеца яхӀ бахъе гьагъаб жо тӀагӀинабизе. Нуж данде къеркье гьеб жоялда. Нужерго лъимал, нужерго рокъо мадугьалги ячӀун жо малъизе чӀоге. Нужеца абе, гьай дир ясиго, дие Аллагьас кьурай ясиго гьай, Аллагьасе бокьухъе дица кьела гьайила абун, гьагъадин исламиялъул нухда гьабе нужеца гьеб жо. Гьеб мехалъ Аллагь аварагасул разилъиги щвела нужее. Ясазул баракатги букӀине гӀумруялда. Баракат бугел дандеги чӀвала, наслабиги лъикӀал лъугьуна, устарзабиги наслабазулъа рахъуна, гӀалимзабиги рахъуна. Гурони, гьал къачагъзабиги хутӀа-хутӀаралги рахъуна. Гъо кисайилан абун ургъуге, гьале баракат гьечӀеб байбихьиялдасан букӀунеб жо буго гьеб жо. Гьабуге, диналъул яцал, гьеб жо, щибизе нилъее гьеб жо. ЦохӀо къо буго гьеб жоха. Гьагъав къо кин-кин бугони, хъатамасан цо доехун гъоги щвезавуна, всё, лъугӀана, къокъ бицат гьебги тӀуна. Нахъе къолъ бихьуларе, рагӀуларе жо буго гьеб жо. Щибизе нилъее гӀумруялъ гӀасилъизе гьечӀел нилъ, гьагъав къолъ щибизе нилъ гӀасилъизе кколел? Гьеб буго, диналъул яцал, мурадлъун бугеб жо. Гьабуге гьеб жо. РетӀелги камилго ретӀе. Цо диналъул вац абуна гъол диналъул вацасе МахӀачхъаласа гӀадан. МахӀачхъаласа гуроха гъой, аскӀов Красноармейский рокъалъе гьабун гӀадан. Абун, рагӀи цойде ккараб махалъ, рилълъана кӀиялго гъозул рокъоги, ресалда ругел чагӀиги рукӀичӀо гъол. ЭззагӀни язихъаб захӀматаб гӀумру яшав гьабурал чагӀи рукӀана гъол. Абуна, ниж руго, дир диналъул яц. Аллагь авараг вокьулел аму хвел гьабулелха, вокьулелцин абиларинха, хвел гьабулел гӀаги ругинха ниж. Аллагь авараг рокьулел чи рокьулел нижей. Кутакалда ислам цӀунун бажаричӀониги, яхӀ бахъун гьагъалъун нухдаги ругин. Гьай, гьав васас ячинеги ясги, Аллагьасдаги божулей, аварагги ритӀухъавлей йикӀиналъ ячунегин. Гьесул нухдаса кьураро жоги нижее бегьуларин. Нужехъа махӀниги жоги къваран гьечӀин, нужер мебельги къваран гьечӀин, занавескаби къваран гьечӀин. Хадуб щиб букӀунеб гъоб цо, чумаданги къваран гьечӀин, цинги пакетагицин къваран гьечӀин, чумадабин щиб абилеб, щибниги къваран гьечӀин. Нужехъа къваран йигин Аллагьасда божулей, аварагги ритӀухъавлей яс. Гьелдасан бацӀцӀадаб иман бугев наслу лъугьине гьагъай гӀадан къваран йигин. Кьелищ? Кьела. Вассалам ва калам. Гьа. Щвана, тӀубана гъобги, гьанчи ячин ирайищха бахӀарай рокъой. Баккун бачӀанаха цо батӀияб жо къватӀиб. Я, дида ккана гьаб батӀияб бакӀалдай кканадай ниж. Гьаб бакӀ бугищ, вас, хъулагӀги, ил абун, божизе бачӀичӀоха нижедаха. Нужеда щиб халъали гьеб, ниж кӀалъалеб мехалъ, гъоре абизе унеб мехалъ, гъоб рокъоб букӀараб букӀунарищха цо обстановка? Гъобги, гьагъаб къолда гъоб рукъ хисун батана. ТӀубан жундузул цо рукӀен гӀадин лъун батана гьеб жо. Гьа, гьанчи гъоб бакӀарщина гӀаламги, гъоб бакӀалги, жоги, цо батӀиял куцал ругел цо чагӀиги гъораса гӀебеде. Гьанчи щиб гьалеб, кӀалтӀабиго жо бажаларо гъоб. ЯчӀана гъоб къватӀиб, цо батӀияб жо бачӀана къватӀиб. Гъоб бахӀарас абулеб: «Это что?» — или абулев ас. «Это что?» — или абулев ас. Гьаяс, гьанчи дун вугелъул аскӀов, гьанчи берцинго рекъаращиз ккана гьаб жо. Гьаясалъ абулев гьадин: «Мама, я же говорила тебе». Ал нилъер мацӀалъ щуго гуро алха. Дица абуна гури дуда эбел гьаб жо бегьуларин. Йиххана ай. Авас абуна: «Зайди домой нормально оденься». А бахӀарасха. «Зайди домой нормально оденься». Балагьун тӀубараб гъоб къватӀаб букӀунарищ халкъги. Гьале гьахъаб жо гьабизе кканаха. Ячана жаниги цӀахӀан гъоб, доцо хура жал рукӀунарищ цо сеткаби. Гьагъал жалги рахъана. ХӀежалъул цо кӀиго кӀазги босана, гьагъабги рехана. Нухда лъезе кканаха. Гьанчи хадулъана гъоб, цоги рес гьечӀеб халкъ гъоб букӀин лъалаан. Гъолъцинги диналъул вацаца гъолъие кумек гьабун, цо дагьа-макъаб жо кьун букӀун гъобеха, 10000, 20000 гъурущ кьун букӀун гъози. Гьагъаб 20000 гъурщисан 12000 гъурущги кьун арендаялъе босун гьагъаб гурде. Я, диналъул яцал, гьеб жо нужер гӀакълу гьечӀолъ гьечӀищ гьеб жо? Чияр гурде, ункъо-анцӀ нухалъ цоги чияс ретӀараб. ГьабсагӀаталда жан цо чияс хӀанчӀараб хинкӀ дица цоги чияс кьуни барщилаха гъо чиха. Лъица ретӀараб лъалареб, кин ретӀараб лъалареб, цинги гьагъаб ретӀел 12000 гъурущ кьун цо къвалъ ретӀизе босун батана гьей гӀаданалъ гьеб жо. Ягъари нижеца квеша жойищ малъулеб бугеб? Гьаб буго гьеб жо или абулеб буго. Ягъари 12000-ялде лъикӀаб гурде гъоб заманалъ гьанчи, гьанчалсан 15 соналъ цебе бугеб жо. ЛъикӀаб гурде базар щван гъолъие хад, 10 соналъ жинцаго ретӀизе гӀураб гурде щолан гъолъие. Щай гъоб ретӀуларе гъолъ? Гьеб жо буха малъулеб жо. Квешдани, нужер зарал букӀине, нуж унтизе гьабулеб жо гуро гъоб. Нужерго талихӀалъе, нужго рохун рукӀине. Цинги гьагъалъ гьабулеб жо буха. Гьелъцинги гьабуге гьединаб жо или абулебги буго. Гьал имамзабаца малъулеб жоги, гӀалимзабаз малъулеб жоги, гӀицӀго Аллагьасе гӀоло нужеда ракӀги гурхӀун, нуж Аллагьасул баракатги, Аллагьасул рахӀматги щвараллъун рукӀине бокьун абулеб жо буго. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.